Контрактмӕ гӕсгӕ ӕфсӕддон службӕмӕ кӕй фӕнды ацӕуын, уыдонӕн абон радон хатт сарӕзтой фембӕлд. Ӕвзарӕн пунктмӕ ацыдысты, ӕрбацыдысты алыхуызон фарстатимӕ. Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ сӕ хъӕуы бадӕттын курдиат, уый фӕстӕ та психологон тест ацӕуын. Дарддӕр сӕ хъӕудзӕн медицинон иртӕстытӕ раттын ӕмӕ сӕ физикон цӕттӕдзинад сбӕрӕг кӕнын. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ фыццаг контракт бафыссыны тыххӕй Уӕрӕсейы Федерацийы гражданиныл хъуамӕ цӕуа 18 азӕй 40 азы онг. Ӕфсӕддон службӕйы уӕвыны бар ис фӕндзай азы онг кӕуыл цӕуы, уыдонӕн. Фӕстауӕрцы хыгъды чи ис ӕмӕ уӕлдӕр ахуырады ӕвдисӕндар кӕмӕ ис, уыдонӕн дӕр сӕ бон контрактон службӕмӕ ацӕуын у, кӕд ӕфсады ӕппындӕр нӕ уыдысты, уӕддӕр. Ӕвзарӕн пункты разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ ахсджиаг у, цӕмӕй сӕ курдиӕттӕ чи бадӕтты, уыдон ӕцӕгӕйдӕр уой дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ контрактмӕ гӕсгӕ службӕ у федералон паддзахадон службӕйы сӕрмагонд хуыз. Адӕймагӕй ацӕуы Уӕрӕсейы Федерацийы гӕрзифтонг тыхты ӕрмӕстдӕр барвӕндонӕй. Контрактмӕ гӕсгӕ ӕфсады службӕ кӕнын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕр кӕны. Уый хорз хъуыддаг у. Ацы аз хъуамӕ равзарӕм 1100 адӕймаджы. Арвитдзысты сӕ Хъырыммӕ, город Новочеркасскмӕ, уымӕй уӕлдай ма Буденовск ӕмӕ Волгоградмӕ. Стӕй ма сӕ бар ис контрактмӕ гӕсгӕ службӕ хӕссын Гудаутайы ӕмӕ Цхинвалы дӕр.